lihaa tynnis voittaa ja panit suuren soola sisse. Ja... Aga näet soola lihale ja siis sellele näet, ütletakse, et enne pead kadakat ja hapukurgile ja kadakat põletama sees, et oli sellel tükke puhatusotstarve või ka mingi rituaalne? Ei, ei, ta oli ikka puhastas. Kadakas ikka puhasta. Ja, aga võib-olla mõteldi toda katu kadakas aja midagi nagu halba välja säält ja ma mäletan, kui ma olin seal naabritalu Märtina Bulgarian ja siis edimene kõrdlats Kari mõtsa ja siis su lembitu ema tegi suur tünne, muidugi viis suurt looma lehma ja pandse sinna kada ja otsa sisse vett ja kuuma viivali peale. Ja siis andsi igale lehmale enne mõtsa minneki tantsa toda juuki. Noh, tuo oli muidugi mõnegi kunst ka. Ja siin on jällegi üks naine, kes oli ka ütelalt, noh, et see suudjutas tuli kohegi tallu, ta sääne pulsegane ja võtse kadaka osa kaasa ja siis tuli ja suudjutas. Näiteks minu poole ka tuli ja pani ikka selle kadaka osa, noh, väikene, mitte suud. Ja suudjutas, et noh, et siis kõik kurja vaimudad ka välja ja siis ta saa siis tulla nüüd. Ja, et sääntse uskumise oli küll ikka ja kohati. Kui sa ikka nii teid, siis oli õige. Jaa. Näed, seal on nüüd need leivalabidaid mitut sorti. Kas oli mingi vahe ka või oli lihtsalt kus keegi tegi või oli ta ahju pikkusest ja kaugusest? Ahju suurusest ja pikkusest. Ja ei ole seal vahed, ei ole midagi. See on iga samane leivalabidas, nagu ma olen nüüd harjunud nägema. Ja ahju põrand tehti puhteks ja pandi kapselehed ka või pandi lihtsalt põranda peale või? See, ei. Meil tehti niimoodi, et näiteks sügisel, kui on vahtu lehe langemise aeg ja siis on niisugune asi, et latsed pidi korjama sinna vahtu lehti. Noid korjati siis suurema ilusaba lehe ja pandi kõik niimoodi pakki. Ja siis sealt torgati siis mõnegi nüür läbi ja niimoodi kuigi viisi nõelaga. Ja nüüd pandi siis kujuma, nüüd pidi pressin olema niimoodi. Muidu ta tõmba plokki. Jah, muidu läheb kortsu. Ja siis, kui oli leevategu, siis võeti sealt kimp neid vahtra lehti, tehti kuuma viiga märjas ja laotati sinna selle labida peale. Ja sinna pandi, noh, natuke see jahu ka ja sinna pandi leid. Nii. Aga kui oli väga uus ja korralik see ahipõhi, siis muidugi pühiti ära. Ja panti, aga sellepärast, et lapsjukale panti ikka jahu ka alati alla. Nii, et ega ta suurt sinna ja selle ka ju pühiti ahjuluuda ei ole see olnud. Võt ahjuluuda ei ole. Jah, ja ahjuluud oli nii huvitava väljanägemise, kuigi niimoodi, mitte see harilik luud nagu see on, või kuigi niimoodi kõveralle, oota, ma ei saa nüüd, ma praegu umbes arva küll, mis on ta olnud. Sellega pühviti ikka see ahu paas täitsa puhtas, nii et oda ikka sole, et panti sinna tuhasesse neid. Ja kui neid vahtelehti ja midagi neid niisugust asja sole ja siis, nii et oda sole ikka, et leib pidi seal siis nüüd olema liivane või tuhane. Aga kas siin niukest uskumust ka oli, et näete, et noh, kui leib kukkus maha, et leivale tuli suuta anda ja leiba ei tohtinud põhi üles pidi lauale panna või leiva nukki ei tohtinud külalisele anda või? See sulle nüüd mõnegi sane noh, nagu nõiduvas või niisugune komme, aga muidugi see komme on ju ära unustad, et leib oli ikka üks tähtis asi perekonnas. Niimoodi, et leib oli ikka püha, leib oli ikka tõesti püha. Et tu leibes ole niimoodi, et sa võisid teda luupi ja sa võisid teda niimoodi raisata ja tu on ikka õige ja see tõesti pidi. Ja latsi eest oli ka ju laua juures kunagi, et kuule, et kui leiva raas või kannikas maha läks, lapsed pidid üles võtma ja pidid ikka suud andma. Nii et see oli ikka püha nõudmine, et leiba peab austama. Aga siinpool kandis oli ka seda, et külalisel ei tohtin leiva nukki anda, et kui peremees hakkas lõikama, et nukki võtse omale ja siis järgmised, et muidu leiva õnn pidi maet ära minema. Ei tea, jah, toda, aga võib-olla näites ma mõtlen praegu oma elu, et ma mõtlen nüüd uue leiva kätsi, siis mõne ole ikka see esimese ära, et noh, et seda ma ei taha nii kui külalise anda, et noh, võib-olla too ei ole nii hää ja siis lõikan järgmise. Noh, kui keski võtab seda, see võib olla nii.
ja ei või ka, aga toda jah, et leib on tõesti piha. Et toda peab igaüks austama. Selle pidi teda ikka austama, aga ja ilma leevata ei ole kunagi olnud, kui vanast oli, kui muudes oli agana leib ja sõjaaegu, millest tehti leiba. Ja, aga leib panti. Pidi ikka missugune kuiv aine või jällegi odra karaskid või seda pidi olema või üks kõik midagi pidi ikka olema. Aga räägi, kas nüüdest tangutampi, mis te nüüdest siin pool kandis oli kotunud tangu, noh enda nagu tangu tegemist? Ma ise ei ole teinud, see oli uhvri. Näed, uhvri on seal, vaata näed, seal on uhvri ja no viskli ja räägi näid midagi, kui sa tead. Aga ma ei ole ise teinud. Aga no kodus iks oli, kui ei tein tangu midagi muud. Minu vana seal oli niimoodi, siia pandi terad sisse ja ma ei tea kava, no siis pessi, ega seelega ei saa pessa, tõel midagi muud vist. Selle no väike uhver. Ja lase olla. Yes. See on isegi, see peab ikka põhja külduma või niimoodi olema. Ja siis näiteks, kui terad panid, no tera pidi külad kuiva olema ja nii kava siis pesti neid, kui see, noh, nii kui see kest või siis tuli ikka väiksemasse või nüüd ära. Ega ta siis nüüd päris puhtas. Aga ta nii valge saa nagu nüüd tanguma, aga lihtsalt ta ikka sai ja oli jah, aga noh, ma ise ei ole seda söönud ja siis see oli hea küll, muudes ole siis, aga siis sai meil veel, see oli hilja aegu sõja ajal, kui ma tein selle kohvimasinaga, panimi ka terad sisse ja mida kes ole, jah, näed, ongi kohvimasin siin. Ja pani siia ikka terra sisse ja seda sai telli ka, näiteks kui kohvi jahati. Ja siis see lasi ka ja sai ka suppi ära keeta. See on kõik elu elatud. Aga see on muidu kohvimassin. Siia siis teeti karaskid ja kohvi upp ja need, noh, terri muidugi ka, terist teeti ikka. Aga karasti küdsamine toolis ääne, nii et tuu pidi ka olema suur tüüdu karasti küdsamine, kohvi karaskid küdsamine. Nii, mis siis veel? Me jahu kõrti. Nii, aga no muidugi praegu võid kahu võtta midagi tahad teeta, kui sul muud nõude asja ei ole. Sa näiteks tiit kõige uuemal aol, ma tiin roosamannada midagi, ma võin ka sellega kloppi. See oli ka ikka tähtis asi elus. Ja ilma selletas saame tegelikult leiba ka, kui me pandseme leiva hapnema, see on noh, suurem muidugi kui hulga oli. Siis sellega ka, sellega oli väga hea kloppida see. See on väga tähtis asi. Siin on nii palju veel siukseid sõelasid ja neid puuvitsasid ja igasuseid. Et räägi palun nendest veel, kus, mis sa siin midagi huvitavad veel näed või äkki on sul oma kodust mingi mälestus veel meelen või? Jah. Näiteks siin on see sõgal. Need on peenempid ja jamedampi. Asi on niimoodi, et näiteks kui teeti kiviga jahu. Kiviga jahu tegemine, me kats kivi on veskel ja sõnõidega hõrutas. Jahu tuu ei saa mitte nii peenükine, nagu ütla korralik on veskel, kus oma suure veski, seal ma segla ja lastas üle segla. Ja aga siis segruti selle sõelaga, segruti kodus uuesti jahu ümber ja siis jämedam jäi sinna peale ja siis tuli peenikene jahu. Siis tehti veel, ütle näiteks majapidamines, kus oli vaja tärklist teha, lasti läbi sõela, kurnati see. Tärklist tehti, tead, kus tärklist tehti, kartul riiviti ära. Vaata Lille siia. Kartul riivit. Eelma edul tettu, no see on see riivi. No pidi olema kartuli tärkli see riiv. Ei ole. See on kapsamasin, kapsariiv. Ei, näed too, aga näed siin kõrva. Jaa. Väiksema porgandi oma suuremaga tehti ka tärkli. Kartul riiviti ära selle riiviga. Noh, pesti haste puhtas või kooriti veel koguni niimoodi. Ja siis pesti ära ja siis riiviti ja seal tuli sääne, noh, paksem või sääne pudru tuli välja. Ja siis on niimoodi, ja siis kurnati, panti üte nõu sisse, panti sinna vett peale teatav osa ja siis kurnati näiteks sellest sõelast läbi ja siis sai niisugune vesi ja tuu tärklis jäi sinna põhja ilusti. Ja siis valeti, sai see mõni tund ja valeti siis see vesi pealt ära. Valeti ära ja tärklis jäi alla ja kus ole veel häste puhas, siis see kattis see tärklis uuesti üles
ja pandi uus vesi ja siis kui ta oli näha juba, et ta on täitsa puhas, siis võeti see tarklis vesi valeti ära ja pandi kuivama. Oli hea, kui oli niisugune linane riie, kuhu ta pandi sealt, kus ruttu vesi välja näitas, mätsegi vakstu ja säntse peale pandas saa. Ja siis seal kuivi ja olti tärklis valmis, nüüd ostame seda poost. Muidugi meil seda enam vaja ise teha ei ole, küllalt aega nõudel töö. No ja siis on näiteks kohvi tegemine on siis, see oli ka suur talu töö. Kas oli siis karastid küdseti või selle premliga, näed nüüd ongi seda premlit tarvis. Seal on see, seal siis see niisugune asi, see siis pliidi peal. Tuli on all, sinna pannakse terat või sisse, näiteks terat sisse ja siis pliidi rava peal keerad ikka ühte külge ja keerad teist külge, näiteks näiteks niimoodi. Ja siis need liigutad ja siis läheb pruuniks. Siis läheb pruuniks ja kui see on valmis, siis lastaks sellest masinast läheb läbi. Siin on siis see kohvimasin. Siin on niisugused ka hambad sees ja siia alla tuleb siis kohvi, peenikene kohvi. Ja siis panti veel, küpsetati karaskid, küpsetati sinna kohvi juurde ja see tehti ka parempast asjast midagi sellest hääst piimast ja tuu karaskidi hää olema. Ja tood kõrbati ka siis siin ahuks, ka siis hästi kuivas ja pruunis. Aga toda vist ei näe, siin on seitsa säntse hambad sees. On ikka jah. Ja siis sai see kohvi saigi valmis. Ja muidu majapidamis oli need nõusid, oli igasugutsid, küll need panne ja potte ja kõik oli tarvis. Näiteks siin on väga hea piima nõu, kui pandi piima hapnema ja ütleb peti piima ja kõik oli, näed siin on väga palju, siin oli kahe selle sangaga pott veel ja siis ka näiteks nii, et on jah siis kui või oli juba valmis, ära pestud korralikult ja siis oli tarvis teha niimoodi, et kas panid siis kilulise pakki või poole kilulise, oli sääne vorm ka, sääne täitsa puustetu vorm ja sellega oli siis hea teha ilusas, nii hästi pressi, et tu võidu mikka kõvasti seal sees. Ja sai ilus kirik ka veel peale ja seal on tu vanaaegne piimakurn veel ja siis on need on vist viljakõhlid ja jahuköhli. Neil ei seal ka aidan kõik ja neid ei ole hea võtta jahu. Näed, kõik jahuköhlid. Ne korvi on ka kõik ise tehtud, aga siin ei ole ka midagi. Võtas tuudi puu. Männi puusteti muidugi korvi pirru. Alate. Ja siis siin on need ahjupotte, tead ahjus, ahju panti niisugune potiga süü.